Muiq-eu uqshawq yawmuiq yawshuif aryamq heu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaqzaq maernmr kharjawr-eu gar yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-eu uqmov, aqdui yawdaef yadaef-anr nae Yeqsur Kali-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui khoertav bi keuvle naeqlaf-eu uqtaf, aryamq heu yamq saqlar ngae, aqkaqzaq hajawr-eu gar Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe ir ni laer noeqtmq-anr nae laeqhmq taq-eu paertsanr-eu tsanr-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer jawr nae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ya dzawgeuf gharduq guiqlanq huiq ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer uqdzan taq-awr nae yamr yashar-eu yangaeq-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqcawq puq lar-eu ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf taq-eu laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, laqkhaq caer-eu dawq laer aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqduimaf khawf yawkhav sharnoeq paq-aer ghae tiq maqjav. Laqkhaq caer, laqkhaq maqcaer nya-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq bi caer lar. Noeqshaq-eu tsawrhaq deuq maqnoeqshaq ni bipyeuf ir-eu gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr aernaeq taq-eu dawq jav mae. Teumirnae iqnan aqdui ya dzawgeuf paq-aer, yagaq paq-aer ghae-eu dawq heudeuq-aq, poeqshawr lawqbaw-eu dawq pyeuf-awr nae, aqdui khageuf nar, aqdui-euq gharduq gardanr coeq-eu jeq pyeuf-awr, maqhageuf nya-euq nar, aqdui-euq gharduq khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae ya aer ngaejawr, uqdzan lof taq ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, laqkhaq caer-eu dawq, guiqlanq-eu dawq narhaq geuf-eu nar, guiqlanq za. Maqnarhaq geuf nar, aqdui guiqlanq maqza. Teumirnae Jarlif-eu dawq lafkhoer aertaq-euq, aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf yawdaef daef-eu aryamq heu-euq lafkhoer ghawqmya pov laqkhaq maqcaer nya-eu jeq jav mae. Ghawqmya pov nuima maqshar-eu jeq jav mae. Ghawqmya pov aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer noeqdui noeqdui lar-eu jeq jav-euq mae. Khoer-eu baqdanae, noeqshaq-eu jeq jav-anr, khanqlanr-eu jeq jav-anr, noeqdui noeqdui paq-aer ghae-eu dawq jeq javlar ngae, laqkhaq caer-eu jeq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq, guiqlanq pyeuf paq-aer ghae-eu jeq, iqnan aqduimaf ghovshiq ghovshaw taq paq-aer ghae-eu garkawv tiq hmq pyeuf mae. Aqdui heumir-euq lafkhoer jawrluf ngae, Miqyaer Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui yawdaef maqdaef-aer, Miqyaer Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr aqdui maqpov-aer, yawdaef daefluf ngae, aqdui-euq khoertav noeqshaq-eu, shaq-eu zanq-eu khanqlanr ghawqmya jeq keuvle mae. Aerkhawf iqnan aryamq heu yamq lafkhoer, iqnan mirkhanq khoertav kharjawrluf-eu, mirtsaq khoertav kharjawrluf-eu, aqkaqzaq laer aer-eu yawqghaq yawqnavluf-anr laqkhaq caer-eu dawq bi gaq mawf-eu ma. Laqkhaq caer-eu dawq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur nar, laqkhaq caer-eu dawq, laqkhaq caer-eu dawq aqjeq-anr aqjox ghae-eu gar aer-eu la laer bisiq nya mawf-eu ma. Yawbae tiqdawq, noeqshaq luf ngae, nuima bi sharlar-eu dawq ngaeq-awr, ghaq bifnaeq-eu gar laqkhaq caer-eu dawq laer kur-eu mae. Nyiqdawq tiqdawq, laqkhaq caer-awr nuima shar-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq gharduq-aq, guiqlanq-eu dawq pyeuf mae. Guiqlanq baw-eu, guiqlanq baw-eu deuq dawq pyeuf mae. Aerkhawf heu nyiq dawq-eu lafkhoer aqduimaf irkeuv minav-aer yawnymr nymr laer aqduimaf heulof-aer bi ghovshaw mawf nya. Aqjeq bi ghovshaw mawf nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq noeqshaq luf ngae, aqdui ya ir-eu laer ghae-eu, tsawrhaq khoer tiq ghaq jawr-eu gar aqdui ya ir-eu laer ghae-eu khoer-aq, aqjox ya janr la. Jeqhu nae aqdui arpyar daq-awr aqjox ngaeqnaeq paq nga, aqjox mrnaeq paq nga, aqjox sharnaeq paq nga laer aer-eu garkawv heu, aqdui ya ghovshaw mae, aqdui ya siqnya mae. Teumirnae aqdui ir-eu laer ghae aryamq-eu lafkhoer, aqdui tiqjeq maqlaeq hmq taqni, aqkaq dawq nae ya aer nar keuvle tanqpuq tsoeq-aer, aqdui ngaeq ir ma laer noeq-awr nae ngaeq ngae, tsawrhaq khoer tiq ghaq gharduq laqkhaq caer paq-aer ghae-eu dawq aqdui maqshar noeqdov nya. Teu baqda nae jeqhu nae laeqhmq lavsav dan taq-awr, aqdui ir-awr tsawrhaq noeqshaq luf-eu ghaq-anr aqdui yangaeq naeq mae. Shirtaq-euq nymr tiq nymr-euq lafkhoer ir ngae, aqyawf paeqyaq-anr aqgeu jeq yangaeq naeq nga. Nuima sarlar paq-aer ghae-eu dawq aqdui yangaeq naeq-eu uqtaf, laqkhaq caer-eu jeq yanya paq-aer iqnan aqduimaf yangaeq naeq ir-eu mae. Teu baqda nae iqnan laqkhaq caer-eu dawq laer ngae tiqjawr-aq, aqdui khawf garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer siqduq gharduq loq mae. Gaqyaq nyir deuq-or, iqnan aqduimaf-anr heulof-aer bisiq nya mawf-eu ma. Aqjeq bisiq nya mawf nga laer aernar, Yeqsur Kali maqdaef le-euq minav-aer, Yeqsur Kali-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr, aqdui-euq gharduq guiqlanq pyeufni, guiqlanq yawdzanr zani oe-eu laer ghae mae. Aerkhawf, uqshoe aqdzer yaf-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq noeqshaq lafkhoer ir ngae, aqdui aqgeu jeq yangaeq paq nga laer aer khoer, aqdui jeqhu nae arpyar maqdaq taq-eu nar, maqngaeq naeq ir nya, maqsiq nya. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav aqduimaf iqbaxzaq deuq gharduq oe-eu laer ghae-eu aryamq lafkhoer, aqyawf maqoe-euq minav-aer, aqyawf-euq jeqhu nae aqyawf-euq gharduq garma shardanr maqngeur nar lavsav le-eu laer jeqhu oe-eu tiq ghaq jawr mae. Khoer aqsur ghaq nga laer nar, Yorhaq mae. Maqkur-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 2-eu lafkhoer gui ma. Heu-aq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Garkawv heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae heulof-aer bof-eu gar ardanq baetaq-euq mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Hawyawq, nawr ir-eu garma-anr laeqhmq lavsav taq-euq gharduq, ngaq-euq ghaqkhaer tiq ghaq-anr ngar nawq-euq maeqhu pyaeq ghae-eu ma. Teumirnae uqshoe bav-aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdui ir-eu laer ghae ngae, paertsanr tiq tsanr-euq lafkhoer aqdui tsaqtsov-awr, shirtaq-euq nymr maqngeur nar, shaqyanq nargawr yadaq luf-eu nymr maqngeur nar, tiqjeq-eu paq-eu baqdanae nuima maqsar yawdaef daefluf-eu nymrjir-euq khoertav maqngeur nar, tiq ghaq-euq khoertav aqdui ir-eu laer ghae ngae, jeqhu nae aqdui ya lavsav taq-eu jeq jav mae. Teumirnae aqjox ngaeq-ir paq nga, aqjox mr-ir paq nga, aqjeq yajanr-eu nga. Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqbi oe-euq minav-aer, aqyawf oe-eu gharduq Yorhaq-anr jeqhu bi ir-euq mae. Yorhaq oe ngae, Yorhaq aer, Ngar-aq, aqyawf gharduq garma shardanr le-euq ma. Ngaq-euq maeqnan paw oe-eu ghaq ngar navmaqtser huiq mae laer Yorhaq dawq heudawq ngaeq-euq mae. Teumirnae maeqnan paw oe-eu ghaq aqdui-euq jeqhu nae ir-awr nae, aqgeu jeq ya ngaeq-eu garkawv, aqgeu jeq ya bimr-eu garkawv, jeqhu pawnae lavsav taq-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui haw ngae, Jarlif-eu hmq lafkhoer aqdui haw ngae, yawbae tif Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq oe-eu laer ngae, Yorhaq-anr bi oe-euq lof-aer, iqnan Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan Irsaqyar nae ngaeqtaq-euq dawq heudeuq byanlar-euq gar yamawr-eu mae. Teubaqda nae iqnan aqdui dzawgeuf paq-aer ghae jeq-aq heulof-aer ma. Aqdui laqkhaq caer-eu jeq-anr zanya ni, jeqhu pawnae aqya yasar taq mae. Yeqsur Kali oe-eu laer ghae ngae, jeqhu pawnae Yorhaq aqya sar taq-awr, Yeqsur Kali-aq, Yorhaq-euq jeq nan daefle-euq mae. Yorhaq-euq jeq nan oe ghae le mae. Nyiq dawq tiqdawq, garma maqngeur nar garjawq, aqjox-aer janr nar, yawsar dovlar-eu nga laer jeqhu nae aqya yasar taq mae. Aqkaq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer, garghanq maqanr nar, garshar maqdov-a jer. Shaqghaq maqanr nar, shaqcaer maqlov-a jer laer aertaq-eu lof-aer, maeqhu paw Yorhaq nae oe-awr nae lavsav le-euq baqdanae, Yeqsur Kali oe-awr nae gar mr-eu khoer-aq, aqyawf gharduq uicuiv awqdzaeq lar-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqgeu jeq pyeuflar lawr hawr-eu khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae aqdui ardanq yabae-eu jeq pyeuf mae. Khoerlof-aer durni, aqdui Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-awr zanya ni-euq gharduq, yawbae tiqdawq, nuima nanqyurni taq-awr, nuipaer jeqhuq maqhuq ni, Nuipaer jeqhuq maqhuq ni ya narhaq mae. Nuipaer jeqhuq maqhuq ni aqdui ya narhaq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef laer aer-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui narhaq-eu gharduq ya laeqhmq taq-eu jeq-aq, nuipaer jeqhuq maqngeur, nuima nanqyurni ghae-eu jeq-anr aqdui jeqhuq ya huq taq-eu jeq pyeuf mae. Teu baqdanae, nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer, dawq ngaeq-eu maqya taeq-a. Tiq, nuipaer jeqhuq maqya huq-a. Nyiq, dawq ngaeq-eu maqya taeq-a. Jarlif-eu dawq-eu lafkhoer iqnan aqduimaf-anr heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19. Ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq-aer gar yawkawr-aer narhaq-awq. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu taq tae. Nuima paer-eu aqhuq taqhuq. Aqdui yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudeuq, aqjox-aer aqdui-anr taf-eu nya. Aqdui aqjox mr paq nga, aqdui aqjox daef paq nga laer aer-eu dawq, aqdui yagaq ngae, aqdui yagaq ngae, nuima jeqhuq paer-awr, nuipaer jeqhuq huq-awr, nuinanq nuiyu maqanr-eu baqdanae, aqdui yawmuiq jeq maqza nya, aqdui yawmuiq jeq maqya gaq-a. Teumirnae, maeqhu paw-euq aryamq deuq-euq lafkhoer, nuima nanqyurni taq-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-anr, aqjox-aer aqdui-anr aqjox-aer taf-eu nya laer sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Narhaq-awr dzawgeuf-eu, yurgeuf-eu heudeuq aqdui ardanq ya baelar mae. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya. Aqdui tiqjeq maqshar noeq ni jawrluf ngae, aqdui tiqjeq maqshar noeq ni jawrluf ngae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aqdui yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle nya mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui-euq khoertav keuvle-euq khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu, uqshoe ba aer dzer yaf-eu lof-aer, Irsaqyar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq nae ngaeqtaq-euq dawq khoerdeuq-anr byanlar ngae nan maqngeur nar, maqya siq-eu lof-aer, iqnan aqdui khawf nuipaer jeqhuq huq-awr, aqdui nuinanq nuiyu maqtaq-euq nar, aqdui-euq gharduq laqkhaq caer-eu jeq maqpyeuf lar nya-eu uqtaf, maqhageuf nya. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq oe-euq mae. Aqdui saqyanq nafluf-eu, iqbaxzaq pyeufluf-eu, iqbax-euq lafkhoer yawdaef daefluf-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, Miqyaer Yorhaq-anr ghoe-awr garma bi lavsav le-euq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali-euq gharduq Yorhaq garma lavsav le-awr, Yeqsur Kali maeqnan oe-euq mae. Yorhaq aer-eu, Nawmaf iqbax noeqpov-awq. Nawmaf iqbax noeqpov-awq laer aernaeq mae. Khoer-eu baqdanae iqnan, Yeqsur Kali-euq gharduq Yorhaq jeqhuq ngaeq-awr, Yorhaq nae ngaeq-eu dawq khoerdawq-eu baqdanae mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq deuq, Yorhaq jawr-eu dawqpae oe-awr, yawqha-euq iqbax yawqha jadov-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu ghawqmyani jawr mae. Teulof-aer durni iqnan, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, iqbax-euq mirkhanq lafkhoer daefluf mae. Yawjawf-eu lafkhoer jawrluf mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu ngeur nar, iqnan nawq-eu gharduq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae yawbae tiqdawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nawr hageuf-awq. Nawr narhaq-awq. Nyiq dawq tiqdawq, nuima paer-eu jeqhuq taqhuq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ngae, nuipaer jeqhuq maqhuq-aer, nuima nanqyurni taq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-anr nawr hageuf nar, nawq-eu gharduq laqkhaq caer-eu jeq ya mae. Khoer baqdanae smr dawq tiqdawq lafkhoer-aer, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq mqtav nae oe-awr, aqduimaf gharduq dzawgeuf duq bipyeuf-eu bi hageuf-eu laer Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae arsaq saq ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaq nae noeq ngae maqdov nuisar of guiqlanq yawqjeq keuvle luf guiqlanq huiq ma.